Una say una know people. Una say una get connection. Una say una famous. Una say una get money. Una say una go school. Una say una know everything. And still yet, one woman, e dey shake all of una. One woman that never say a word. One woman that never replied. She just dey do her things, dey go. Upon how una drag her reach, she never come out one day and say, "Pem." That is what I love about her. All the dragging, insult, quarreling. She never come out one day and say, "This the thing na im the Edochie's family do me. When e be say I do this, I do this." She just dey do her own things. Jejere jel. That is God for you. Queen May, she's blessed. And she's blessed forever. No man, no woman go fit bring that woman down. E no dey. So, guys, I go tell you something wey you no know. If God stand for you, when God dey for your side, leave them to talk. Let your hands be clean. Once your hands are clean, everything they plan will surely go back to them. Many of us shall gather. Una forget the word of God again. They will gather for your sake, but it's not going to work. No matter how they plan, it will not work. My people, the court case continue. The court case, it continue. They think say maybe na joke. Yes, it's not. This is a serious matter and it's a serious issue. When e be say they need to sort once and for all. Queen May said one thing, "My God will judge you people." Is Queen May God not judging you people now? Is our God not judging you people now? God is judging you people. Now, una say una no go give any papa. Una remember wey the court talk today say e get one particular land wey Queen May talk say she need that land back. They tell grandfather say whatever you have na 24 hours you get to remove am. He say they put farm, they plant this, the person do that one. They say, "Okay, you just give the document to Queen May. Then let the Queen May deal with the person that you give when he put farm and put crop. Queen May will know when the person thing go ripe, or when the person go root the cassava or cut the corn, whatever the person put there, then Queen May can take it back." Now, what happened? What happened today? Where are we now? They think say Queen May will not show up. Grandfather pack a gang, arrange, plan very well against this innocent woman. All for what? Nothing. She did not do anything to anybody. Queen May not do them anything. Before they come this morning, grandfather denied a lot of things yesterday in that court. Jude Ekwensu went to Queen May house to go and beg about the 100 million naira. Na so you no get am. Na so you no go fit pay. Na so that one happen. Na so the other one no happen about it. You forget when your mouth was sharp in the court because you were angry. You don't know when you talk something that you're not supposed to talk yesterday. But you talk. You talk out of point. So today they were back. The reason why grandfather shock and he take collapse for court is adjourned again. First of all, make I not say I believe say they intentionally do am. All these things wey they do so, this collapsing of a thing. Let me not believe say they intentionally do am. Let me believe say na real that it happen. Okay? Let me say okay. They dey true, true, true. They don't want to collapse. They mistakenly come collapse. So let's believe that, or let's assume. Because I refuse to believe that grandfather was pretending today. He called Chris mama yesterday. Grandfather called the mother and the papa, telling them to tell their pikin to stay away from this case. And he promised her say his leg no go fit touch that courtroom again. That he will make sure. He say he go make sure say his leg no go fit touch that courtroom. Said he will make sure of that. That's what he tell the parents. He carry people go warn the parents. Nothing we not do yesterday. He did it. He carry people go warn Chris people. He did yesterday. They were not happy. They felt bad. They are getting attacked, even in their businesses. They get attacked because of all this matter. They get attacked every day. I no go lie you. Now, the most annoying part inside this whole matter, when e go shock you, na this morning one. Chris wake up with otoromokpo for his house this morning. Full one. Full package for in front of his gate. They don't know who put am. They came at the midnight. They say full pickup no fit carry the juju wey dey for in front. We no know wetin they do. We no know why they do am. But na wetin they meet for in front of his house today be that. It took more than 3 hours for them to remove that thing on the wheel. You see? She look at them and she laugh. I know where all this is coming from. I know they do all these things. It's a warning. They dey warn am. Say make e no come. We know. That is a warning. They tell am. Say make e no reach there on that court. If you come, you go kpai. Na wetin they do be that. But he wan tell them say their juju no fit do anything. Let them go where they wan go. He called Queen May, say, May, say yes. I wake up this morning, oh, front of my gate is full. I am going to run late. He tell her, say, put anointing oil, match am pass. He say, pray with anointing oil, match am pass. Tell pastors to pack and burn. And he has to be back to sender. And he said, okay. My people, there's big problem. May dey talk for Chris own. He no know say her own dey for gate dey wait for am. Before he dey talk of Chris own, they don run come meet am. Kpa, kpa, kpa. Kpa, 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 kpa. Madam, because you know say na two gates. One na the one wey dey pass go storeroom and the guest house where Obi is the boy dey stay. The one wey dey for the right side na Queen May own. That one, nobody dey get access to it. Na that first one, they always dey come. But the second one, they no dey fit dey enter. That gate man, they say no dey open door for anybody. You no even dey hear English. Na only madam na him know. If you no say madam, they say there be three for there. You cannot enter. If they comot, they will lock am. So you no dey get access to it. So, guys, you will not believe it. You will not believe what I'm saying. Now, that one dey knock, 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 knock. Ah. Madam, wake up. What is it? I'm getting ready. Ah. Say, getting ready, kwa. He said, yes. Say, madam, wahala dey o. Said, what is it? Car want to come in this morning, they cannot come in. Yeah. Cars want to come in. They cannot come in. He said, why? He said, because our house has been invaded. Yeah. Our house has been invaded by what? Say by Otoromokpo. Say Otoromokpo don take over the house. He said, yes. He said, yeah. So what do we do? Call the pastors now. Call them. I'm getting ready. When I finish, I'm going to go. Say what? He say, yes, so. You see, if I finish now, I am going. Nobody is stopping me. They not reach, they not burn them. As they dey talk, the phone ring, private number. He tell the person, put am for speaker. I'm serious. He say, we no wan see you for court today o. Because no paper land for you. Again. My people. Again. Queen May now, the person now drop. Now he say, okay, I know where this thing is coming from. Grandfather. Now he send that message to Chris. And now he send that message to me. Because they don't want us to come to the courtroom. Can you imagine? I say, can you imagine? Can you imagine? I say, yes. I can imagine. I can imagine they don't want you to come and collect the paper because they ask him to bring the paper. And if you not come, there's a fine to am. They get fine wey they go give am. You see am? So because they get fine for am, na im make come. When e be say e send that message, so they go say Queen May did not come to collect the thing. So he don put fear for their body. He no wan make them come. He no wan make them show face at all. Na make I say I no wan see you for court. 'Cause grandfather, that particular place, Queen May say he wan take am. He physically just ask for am for court that, "My honor, please, can that give? I bought it. My papa own still dey hand. The case dey on court. But the seed one I bought, this is the receipt. This is the paper. I just need it. I get something to do there." My brother, when he see on me, the land wey near that land, my senior brother want to buy with 200 million naira. Judge, why I have a land there, the same 100 by 100? Why can't I take it and give my brother? My brother is my father. He's there for us. I need that particular. I ask grandfather, say, "You know of this land wey they talk so?" He say, "When?" He know am. So why you not give am back to her? He say, "Na she buy am. This is the receipt. This is the year. This is how she suffer and make this money. What are you keeping it for?" He say, "No. Him won't give am o, that he gave it to somebody to work on. They put farm." Say, "No. That place is not for farm anymore. See all the old picture. That place is open. Tomorrow, bring the document. Tell the person to leave when the thing is ready. Just bring it. We want to see. And if you not come court, we will give you a fine of 5 million naira." That's why grandfather came to court. But they say if Queen May not come to court, they'll postpone am again to maybe 1 year. So that's why they go, they put Otoromokpo for Chris and Queen to scare them away, to run away. So they do everything last night. And they don get am for mind say Queen May will never step leg. He will not come. My people, Queen May jump and pass. Queen May that used to fear Otoromokpo before, he not fear today. When it comes to our land, Queen May not fear again. No. Before they say Jack Robinson, Queen May jump. He jump and pass. He bath, he ready. He jump the Otoromokpo pass. They never pack am. Time don dey go. If you not come today, that's it. You don't know when you go see grandfather again. Because grandfather does not want to pay 5 million. But he dibia don tell am say Queen May will never see eye to come today to collect that document for your hand. They will buy am first. The Otoromokpo wey you put overnight there, so that the woman no wake up. God wake the woman up. Normally, when Queen May come out outside, you see Otoromokpo, you go inside house. They will call pastor. Pastor come take 3 hours or 4 hours, pray, pack, do this. The woman say na only one person dey kpai. Enough is enough. I am not keeping quiet anymore. I no go keep quiet anymore. Make una kpai if una wan kpai. I say, "Chris, follow me." As grandfather dey, they say, "See, Queen May was actually running late." Say, "Oh yeah, the way the lawyer now." I tell una say this woman no go come. That land is not her land. She's lying. She don't realize. He just dey talk. As they wan comot, Queen May just come. Na so grandfather just, he just fall. He was so disappointed. Grandfather could not believe it. He collapsed immediately. Now they wake her up. So, "Oga, Chris and Queen May is here. Give us the paper." He said, they said, "Give us the paper." They don't come. They are here. He not believe he eye. It isn't a joke. Omo, no be joke o. These people are serious. No be they collect paper. No be they collect paper for grandfather hand. Grandfather keep quiet. They carry am give Queen May. Under 20 minutes, they are done. Immediately, they say, "Me, they wait for 10 minutes, because they don't first call them." They say, "Queen May, they call." I say, "Ah, Na this I no come, I come o. I no come. Now she enter. Oh yeah. They carry everything they give am. He no believe. They no grandfather, if they tell am say Queen May go come, he go say na lie. He saw Queen May collapse. He no believe. Victory for me. Share this video, guys. He go beat. You see all those lady dot. Grandfather go so much beat all of them, eh? He go flog them today. Me, I know grandfather. He go send boys, he go flog all of them because he's not ready to give that particular lamb. He go flog them. They will all cry. Share, love, and like, and I'll see you guys on my next video.